Es hnub no kuv yuav xaus zaj sermon series txog tsev neeg los ntawm niam txiv feem rau me nyuam, parents to kids, niam txiv feem mus rau me nyuam. Muaj ib tug sau hais tias me nyuam yog tej peev uas peb yuav tsum tau nqis tes rau, vim lawv yog paj laum rau peb yav tom ntej. Children are today's investment, tomorrow's dividend. Tseeb tiag yog, yog peb nqis tes pab peb tej me nyuam hnub no, ces lawv yog peb tej paj laum mus rau yav tom ntej lossis peb lub neej yav tom ntej. Peb txhua tus ua niam ua txiv yeej ntshaw kom peb tej me nyuam yog cov yuav tig los pab peb thiab hlub peb thaum uas peb laus lawm. Peb ntshaw li ntawd. Peb xav kom peb tej me nyuam txawj ntse. Peb xav, peb ntshaw kom peb tej me nyuam yog cov muaj nyiaj muaj txiaj nyob rau hauv lawv lub neej. Peb ntshaw kom tej me nyuam yog dhau los ua nom ua tswv. Peb xav kom peb tej me nyuam lub neej ua txwj nkawm lawv txawj sib hlub es txhob ib tug tso ib tug tseg. Tiam sis qhov peb tej me nyuam yuav muaj lub neej zoo li no thiab yuav tau lub neej zoo li no, yog peb cov ua niam ua txiv yuav tsum niaj hnub nqis tes rau hauv peb tus me nyuam lub neej. We must be actively involved in our children's life. Txhua hnub peb yuav tsum nqis tes rau peb tej me nyuam lub neej txhua hnub. Muaj ob kwv tij, ib tug hu ua John, ib tug hu ua Peter. Thaum John thiab Peter nkawd loj hlob tuaj mus mas nkawd niam nkawd txiv qhuab qhia thiab qhia rau nkawd kom nkawd ua dej ua num. Ib tsoom kwv tij peb phooj ywg sawv daws lossis lwm leej lwm tus pom hais tias cas nkawd niam nkawd txiv yuav ua nruj lossis yuav ua los hais kom nkawd ua ntau yam li. Rau qhov nkawd niam nkawd txiv kom nkawd ua hauj lwm, ua cov chores lossis ib yam li mus nrog niam txiv ua teb, mus run errands lossis mus yuav ub yuav no rau niam txiv, lossis nqa khib nyiab mus pov tseg tom kev. Tsis tas li ntawd, thaum nkawd tiav hluas lawm, nkawd yuav tsum tau mus ua hauj lwm, mus deliver newspaper thiaj tau nyiaj siv, thiab tsis tas li ntawd nkawd yuav tsum tau mus txiav nyom es thiaj li tau nyiaj los rau nkawd siv. Yog li coob leej ntau tus nyob ib puag ncig saib tias cas nkawd niam thiab nkawd txiv yog ua li no rau nkawd, nkawd tseem yog me nyuam yaus lossis yog twb hluas xwb no tsis tsim nyog yog txib kom nkawd txawj ua tej dej num ntawd lossis yog kom nkawd ua tej ntawd, yog ua hauj lwm tas mus xwb es yuav tsis mus ua si li tej me tub me nyuam lossis lwm leej lwm tus. Yog li ntawd lwm hnub nkawd loj hlob tuaj mas ntshe nkawd tsis muaj kev lom zem nyob rau nkawd lub neej li. Tiam sis thaum ob tug me nyuam tub no tiav niam tiav txiv lossis tiav txiv lawm, nkawd lub neej zoo tshaj li nkawd cov phooj ywg, nkawd lub neej nkawd nquag tshaj li nkawd tej phooj ywg, nkawd lub neej nkawd ua tau nyiaj ntau tshaj li nkawd tej phooj ywg, thiab nkawd kev ua txwj ua nkawm nrog nkawd tus poj niam los zoo tshaj, a better and closer relationship. Tsis tas li ntawd nkawd phooj ywg nrog nkawd cov me nyuam los zoo tshaj. Tsis tas li ntawd nkawd muaj lub neej noj qab haus huv lossis healthier than other people and live longer than other people. Qhov nkawd lub neej zoo tshaj li nkawd cov playmates lossis lwm leej lwm tus yog vim li cas? Rau qhov thaum nkawd me me tuaj mus xwb, niam txiv twb qhia, niam txiv yeej niaj hnub hais rau, niam txiv niaj hnub involve rau nkawd lub neej hais tias nkawd yuav tsum ua li cas, nkawd yuav tsum txawj ua dab tsi es thiaj yuav pab nkawd lub neej. Thaum nkawd loj hlob tuaj mus lawm, nkawd txawj ua ntau yam, es nkawd lub neej it's a happier life and healthier, longer life rau John thiab Peter nkawd. Niam txiv txoj kev nqis tes rau me nyuam lub neej muab tau tswv yim, muab tau cuab yeej rau me nyuam lub neej uas yog txhawb me nyuam, yog pab tau me nyuam kom me nyuam muaj lub neej zoo rau yav tom hauv ntej. Es kuv ntseeg hais tias yog peb cov ua niam ua txiv niaj hnub nqis tes rau peb cov me nyuam lub neej, yeej yog txhawb tau peb cov me nyuam kom peb cov me nyuam muaj lub neej zoo tiag tiag, yog muaj lub neej zoo. Es yog li niam txiv yuav tsum niaj hnub nqis tes ua peb yam no rau hauv tej me nyuam lub neej, es thiaj yuav txhawb tau lawv, thiaj yuav pab tau lawv, thiab tsis yog pab tau me nyuam xwb, tseem yog pab txua tau tsev neeg kom tsev neeg ruaj khov thiab ntag. So your active involvement in your kids' life will build their life and will build the family. Yog los ntawm qhov peb nqis tes.